that we must preach the unity of the opposition. And Watinda ta mwĩthukĩĩsya nĩ wa kelĩ matukũ 4 ma mwei wa 8 mwaka wa 2026, nĩ saa mwei wa wĩoo sasa ũkwata itho ya maũvoo kwandĩkwa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩna wĩkwatyo mwĩthukĩĩsya kana watinda nesa kw'onthe kũla watindĩla na ũkethya na ũthokya ngĩ nthĩ ya maũvoo kwa likusa mwei wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM. Mbee wa atumĩa ngili, kana mbee wa atumĩa ma ndũa 100,000 meambĩĩsya ũkwata mũsaala wa 3,000 kĩla mwei kwambĩĩsya mweinĩ ũũ twathi mwakanĩ wa 2026, vala o ta ũu mekũandĩkĩthya kũũngamĩawa kwĩthĩwa kĩnandũ kya SHA nĩ silikalĩ. Kĩĩ kyawetwa nĩ President William Ruto kavindanĩ kala wakomana na atumĩa asu ma ndũa vomanĩ ya mũsumbĩ ĩla yĩ va mũsyĩnĩ wa Ilovi. Sio Kenya ya wachache, sio Kenya ya wale wako na uwezo na pesa na mamlaka. Hapana, wazee wa vijiji ndio uti wa mgongo wa jamii yetu, ndio wanaotuunganisha, wanaotupatanisha na kutuongoza. Leo tunasema wazi kwamba huduma yenu inaonekana. Beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii ni ishara yetu kama serikali na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu. Kila village elder, yeye, mke wake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Athiani FM. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma imanyĩsyo sya ĩũlũ WASU na nĩmatĩĩsye ũkomea wĩa kethĩwa silikalĩ ndĩanĩsya makwatĩanĩo moo na silikalĩ kũmongela mĩsaala, vala maweta kana mweinĩ twathi wa 9 mwakanĩ ũũ, alimũ asu ma imanyĩsyo sya ĩũlũ maikavũnĩsya silikalĩ yaema ũmaĩva. Maineena na andĩki ma maũvoo va mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ o ta ũu nĩmaleana na ĩvango ya kũola kwa myaka ya alimũ imanyĩsyo sya ĩũlũ kuma kana kũthyũmũĩa kuma myaka 74 nginya myaka 70. We shall not have a strike. But I'm seeing we are being forced to having one in September. That UASU was consulted on this matter of retirement age. I want to say the University Academic Staff Union, where I am the Secretary General, has never discussed the matter of retirement age with anyone. And so we are talking about those arrears. We want to tell our parent ministry to expedite the process of paying all the pending arrears. We are still talking about 21-25 CBE. Another 5 years. Honestly, in a democratic country like Kenya, where we feel that all things are working, why would we be talking about things that were supposed to have been paid 5 years ago? Athiani FM. Mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, mũtongoi wa kyama kya PNU Peter Munya, na mũtongoi wa kyama kya Mbas Lenny Kivuti kwa vamwe nĩmaleana na wendekethyo wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wa kwenda syama isu syĩ nthĩnĩ wa ũvingani sya Mount Kenya ikũnzwe na kũlika syonthe nthĩnĩ wa kyama kya DCP. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi asu nĩmamwenda Gachagua aeke kwĩyenda mũno na kwenda ũlikĩla ũthasyo wa ene nthĩ ũla ũnenganĩtwe nthĩnĩ wa kativa ka nthĩ ĩno ya Kenya. Why you saying, in the absence of those other leaders of those parties, why are you telling them to dissolve and join DCP? And you just say you formed your party the other day. You found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve and join this new outfit? It is worth noting that we cannot pretend to be growing our parties while simultaneously locking out others in order to own specific regions. Athiani FM. Ekali ma kĩsio kya Kaiani kĩla kĩ kũya makutano ma Kyumbi wotinĩ ya Kĩnani Mathatanĩ ũkambanĩ wa Athi River kũya kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmakũlya ũtongoi wa mũvĩa wa volisi kaũndĩnĩ sya Masakũ wose ĩtambya ya mĩtũkĩ kũnenga ũthami maovisa ma volisi ala methĩĩtwe kĩsesenĩ kĩnini kya volisi ya Mathatanĩ kĩsio kĩu kana kĩsionĩ kĩu kumana na kĩla meũkũtany'a na maovisa asu ta matumĩte ndũũ na esilwa ma ũng'ei wa indo ala methĩĩtwe maithamasya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya Kaiani kwa kwĩthwa Makũnwa livoti ya ũkũnya isilĩlo asu ma ũng'ei wa indo, vaingwa ĩtambya ona yĩmwe methĩĩtwe mayosa. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Malokombo na maũvoo aa. Amwe ma ekali ma kĩsio kĩĩ kya Kaiani maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũlasimĩka kũvika kĩsesenĩ kya volisi kya Makutano ma Kyumbi kũkũna livoti ĩũlũ wa ũndũ methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ mbũlĩli sya ũng'ei wa indo, vala ĩtina wa kũkũna livoti kĩsesenĩ kĩnini kya volisi kya Mathatanĩ ĩũlũ wa esilĩlw'a ma ũng'ei ũsu wa indo, meelesya vai ĩtambya maovisaa asu methĩĩtwe mayosa, ĩndĩ vandũ vake methĩĩtwe maikwata ũtelemyo kuma kwĩ esilĩlw'a asu ma ũng'ei wa indo, maiweta yu ta meĩkala na wia. Twetha twoka kũũ Kyumbi Police Station, nĩasya nĩtũneethĩiwe na thĩna wa ũng'ei ũla ũnooyĩwe, tũnooyĩwe kuma Monday, na ala mooyie ng'ombe isu mai vandũ maavia. Eka nasye kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ no kwĩthĩwa makĩtie kwaĩwa na andũ ma ũteea, na mooka kwova mũsyĩ kwoo. Na twĩ wa katatũ ng'ombe isu syakwatĩkanie na ng'ombe sya ũngĩ wa mwene na livoti syakũnwa vaya Mathatanĩ Police Station. Na kũvikĩa vuvu, ithyĩ twĩw'a twĩ avinyĩĩe nũndũ threat isingĩvie kuma andũ ma mũsyĩ ũsu maitwĩa kana tweka ũtinda tũneenete ũvoo wa ng'ombe syoo kana ũvoo wa mũsyĩ woo nĩmeũtwĩka naĩ. Ithyĩ akasi ma Kaiani twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene wa ũng'ei wa ng'ombe, na mũno mũno ng'ombe ila sitaneneva ila twĩtethasya nasyo tũkaya syana sitũ. O na kwena ũng'ei wa syĩndũ sya nyũmba, makeiti, mĩio ya nyũmba, ivĩla, o na itanda. Ve aũme ma mũsyĩ ũmwe methĩĩtwe maituma tũtakoma nũndũ wamo, tũkoma tũilyĩ nthĩ. Na ĩla twoosa atũa twamatwaa vaya station ĩla yĩ Mathatanĩ, nĩmamanyanie na silikalĩ ĩla yĩ vau, ũkethĩa tũitetheka. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala ĩtina wa kũkũna livoti kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Makutano ma Kyumbi, makũlya maovisaa ma kĩsese kĩĩ kũmanenga ũsesei mwĩanu, na ĩngĩ makũlya ũtongoi wa maovisaa ma volisi kaũndĩnĩ ya Masakũ, evo komanda wa volisi kaũndĩnĩ ya Masakũ, kwosa ĩtambya ya kũnenga ũthamyo maovisaa asu ma kĩsese kya volisi kya Mathatanĩ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya esilĩlw'a asu ma ũng'ei wa indo ala methĩĩtwe mainyamasya ene nthĩ nĩmasyĩmanwa namo na kũkomanw'a na mĩao. Twendaa kwasya atĩĩ, Kyumbi Police Station, nĩ kana kũvikĩa vuvu ithyĩ nũndũ ĩtũnoete mũno, nĩtwamũnenga ripoti yaitũ na twĩvoya nĩ kenda mũtũshungulĩkĩe tũtonye ĩtha na mũuo, nũndũ ithyĩ tũi na mũuo kĩsionĩ na tũiũkoma kĩsionĩ nũndũ wa ing'ei isu. Na nĩ ũthũku nũndũ wa kwĩthĩwa tũyĩawa na andũ ala twĩsĩ. Nĩ ũthũku nĩ kwĩthĩwa tũyĩawa no andũ ala o namo asikalĩ mamesĩ. Tũiũkũlya twĩtũa tũthĩnaa kũvika wa keana. Ithyĩ tene no twĩ Akenya. Twĩkũlya silikalĩ tũkũanĩw'e asikalĩ ala me vandũ vu, nũndũ aa nĩmakompromaisiwe nĩ ing'ei isu, weethĩa syaasya mo na tũkamatwaa va vai ũndũ mekwaa. Ithyĩ twĩkũlya silikalĩ ĩtũtetheesye nũndũ twĩ akaaji ma Kenya, tũkwate mũuo. Wĩsĩthĩa nĩtũtonya ũkoma tũte na thĩna. Ngĩripotia itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Makutano ma Kyumbi, ũkamba wa Athi River, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi ĩtetheesye silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kũmanthĩa aĩmi ma kaũntĩ sya Makueni soko wa ngetha syoo. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩĩwa kwa waki wa kĩmanyĩsyo kya mavundĩsyo ma ũĩmi kya kwa Kathoka, kĩla kĩkwĩthĩwa kĩitũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 900, Ngavana Mutula nĩwaweta kana ĩtambya yĩu nĩyĩũtetheesya kũsiĩĩa aĩmi kũlika ngalama. Daniel Maingi na maũvoo aa. Aineenea kyathĩnĩ kya Mutula nĩwakũlya silikalĩ nene ĩkatĩangĩe kũmina waki wa silanga wa Thwake, aiweta kũema kũthela kwa silanga ũsu kũkwamĩtye mĩlati mingĩ mũno ya ũĩmi. Mashamba unaona kama mai can produce the best pixies in Kenya, can produce the highest production of mangoes in the whole of Kenya. Hapo pia si utusaidie so that we can have a market for mangoes. Fanye what is called export quality mangoes. And then national government, because iko na all the attaches in the world, watusaidie na market. Coffee that we are producing is number 3 or number 4 in the coffee auction, and it's still in very low quality. Yes, if you can find, because I know you are connected, we accelerate Thwake Dam, because it's not a Makueni dam, it's a national dam, biggest. Ikikwamua vitu nyingi hapa, kama community will be happy that somebody is thinking about that. Nake mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ nene Paul Rono aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kũthela kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkũũtetheesya vanene kwongela lata wa ũĩmi nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Makueni. The government is committed to progressive development, to developing this campus into a center of excellence for agricultural training, innovation, youth agribusinesses, incubation, entrepreneurship, and will serve not only Makueni County but the entire Lower Eastern region and beyond. Governor, you can make this campus to be a special campus. So all the campuses, you can give them speciality. So that when we say we want innovation, all the 10 campuses come to Makueni. It depends on what is good here. So that there is a time when this campus will, people will come here to learn something unique, which we have put here, so unique to Makueni. So make each of the campuses unique to give a rotational or an area of speciality for these campuses and uniqueness. This project demonstrates what can be achieved when the national government, county governments, and citizens work together in pursuit of a shared vision for sustainable development. Ĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma wotinĩ ya Mũvaũ Kĩkuminĩ kauntinĩ ya Makueni nĩ ta wa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Mathĩna ma ndambũka na ũkui lelũnĩ wa kuma Ngunĩ kwenda kwĩ eno nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui mekwatw'a kwaĩla ĩtina wa kĩao kya ũsĩ wa Enziu kĩthĩwa kĩkwatw'a kũthela nthĩnĩ wa ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Syũma sya ũminĩa kĩao kĩu ivikiwe kĩsionĩ kĩu nthĩnĩ wa ĩkĩao vala mũlati ũsu ũendee na ũtwaĩĩw'a vu mũthenya wa ĩyoo. O tondũ mwandĩki wa maũvoo Kĩlĩvo Kyalo eũtũelesya. Ene nzĩa meweta mananya mayaa mũno ũsĩnĩ ũũ ĩla kwakoma kuĩte kwa kwĩthĩwa vata nĩthĩwa na vandũ va kũingĩla, na ũsĩ ũũ ũkothaa kũvingwa na matukũ elĩ, na maũndũ ma ndambũka na ũkui makwĩkala makwamĩkĩte lelũnĩ ũũ. Mũno kwona kyaũ kĩĩ kyendee, na nĩtũũtũnga mũvea kwa silikalĩ nũndũ matwĩka nĩkwĩtha kyaũ kĩĩ nĩkĩtũsumbũĩte ĩvinda yasa kĩkoa andũ aingĩ. Kũu ithyĩ twĩ na ũtanu kwona kyendee, kũu kĩvikie nĩtwĩsĩ tũnĩkwatw'ĩka kana nĩ. Ũndũ ũmwe ngũtũngĩa Ngai mũvea naw'o nĩ kwĩthĩa kyaũ kĩĩ nĩkĩthĩte kĩ agenda for several years. O andũ ateti makũkĩla makwĩtya kura nakyo. Ĩndĩ kũvika vau yu nĩngũtũnga mũvea na nĩngũtũngĩa ndongoi mũvea ila syũngamĩte mwanyanĩ na ikasukumĩĩsya kũthela kwake. Ene nzĩa meweta mananya mayaa mũno ũsĩnĩ ũũ mũno ĩla kwakoma kuĩte kwa kwĩthĩwa vate nethwa na ũingũlo ũsĩnĩ ũũ na ũkothaa kũvingwa na matukũ elĩ maũndũ ma ndambũka na ũkui lelũnĩ ũũ makwamĩte. Yu twĩ na ndalili kana akĩka nĩtũthi kwĩsĩla ĩũlũ na Ngai akyosa ndaĩa na mũvea. Nĩneena nĩ kĩaonĩ kya Enziu na nĩ chairman wa youth. Nĩna mũvea kwa kwona, twĩna mũvea kwona, ithyĩ ta ene nthĩ twĩna mũvea kwona we ũndũ wĩana ta wendee wĩna ndalili ya kũtwony'a kana ve na possibility ya kyaũ kũthela mĩtũkĩ, na twĩ na wia nũndũ twĩ na wia nũndũ wa mũno mũno mbua yonekaa yũkĩte mbua nene na nĩtũkwatha kana kũkaua El Nino. Twĩ na wia kana tũkathĩnĩka thĩna ta ũla twathĩnaa ĩla ĩvinda yĩngĩ. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma Enziu ĩla ĩ wodinĩ ya Ngunĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ kaũndinĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Ve na vata wa silikalĩ ya katĩ na silikalĩ ya kaũntĩ Makueni ĩkakwatĩanĩa kũkitana na syĩko sya kũthũmwa kwa syana syĩ na ũkũũ mũnini ila iendee na ikathĩĩa mũno, kana syĩko ila syendee na kwĩkathĩĩa mũno kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei na sokonĩ wa Kambu ũla wĩ kũya kaũntĩnĩ ya Makueni. Kĩĩ kyawetwa nĩ Cosmas Nzilili, ũla nĩ ovisa mũnene wa ikundi ya kũtetea haki sya syana ya Sikizana Trust ĩla yĩ kũya Kambu kaũntĩnĩ ya Makueni. Morris Mwangala Mativo na maũvoo aa. Cosmas Nzilili, ũla nĩ ovisaa mũnene wa ikundi ya kũsũvĩa na kũtetea haki sya syana ya Sikizana Trust, ĩla yĩ sokonĩ wa Nthongonĩ, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei Kĩbwezi, nĩweethĩwa akũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni na ya katĩ kwĩthĩwa maikwatĩanĩa kenda kũendeea na kũkitana na kũnyamaw'a kwa syana kũla kũendee na kwĩkathĩĩa mũno masokonĩ ma Kambu na sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, vala syĩko sya kũnyamaw'a kwa syana kũkwoneka kũendee na kwongeleka vakuvĩ kĩla mũthenya. Nĩtwĩthĩĩtwe tũineenany'a tũkatetheanĩsya issue ya gender violence. This is becoming a major problem kwa eĩtu maitũ. Na yuyu nĩtwawetie ĩũlũ wa twĩthwe na sensitization Kambu na Mũtitũ wa Ndei. Those are two markets syĩ na thĩna mwingĩ vyũ wa syana kwĩthwa syĩfailiwa, ma cases ala twĩ namo kotinĩ ma issue wa Mũtitũ wa Ndei na Kambu matiĩsa. Kwoou nĩngũkũlya ovisi wa gender na youth mũmanthe ũndũ vatonyeka twĩthwe na public sensitization. Ũneeni ũũ wa Nzilili nĩweethĩwa wakwatwa mbau nĩ Nzilani Katambo, ũla nĩ mũtetei wa haki sya andũ, vala weethĩwa enda ene ianda kĩvathũkanganyo kwĩthĩwa mayĩyumya na kũtetheesya kũendeea na kũkitana na ithokoo sya kĩ-mĩvaĩ, o ũndũ ũmwe na kwaĩlangya ũsũvĩi wa syana, mũno mũno isionĩ sya Kambu, Mũtitũ wa Ndei, na isionĩ sya Nthongonĩ, syĩko ila syĩkwoneka syĩendeeye na kwambata mũno. Ĩũmaanisya mwana asyaa nĩwotwawa. Andũ mathũkanasya masavu makakũnwa naĩ, eya mwana nesa. Ti sawa sawa. Na mwana akũa vaa nĩ mami nĩngũteswa nenda ĩnũka. Mwĩtĩkĩlye kaka? Mwĩtĩkĩlye andũ ti sawa? Because gender violence is leading to illiteracy na syana siũsoma. So young people space to express themselves na andũ masome. And ĩkaũmĩa mũsyai. So parents, kindly do the necessary. Ngĩsalukĩlĩtha ya maũvoo kuma Ĩvĩngonĩ, Kambo Kĩbwezi, Makueni County, nĩ Louis Mwongela wa Mativo. Nguma syonthe nĩ kyathĩanĩo, ũw'o wa w'o, itho ya maũvoo. Itho yĩĩ noyo yoka yĩũsalukĩlasya maũvoo makĩtĩka oou. Na silikalĩ ya kaũntĩ Makueni nĩyavingũa matanĩtĩ nzaũ ya kũtethekea maitũ nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kako kũya nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni. Mũlati ũla wakĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ sya Makueni yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya nthĩ ya Finland kĩlonĩ kya kũola mĩendo ndaasa kwĩ aka ala mekwenda kũtetheka syana nthĩnĩ wa woti ĩsu ya Waiya Kako, vala ĩseso yĩĩ yatongoew'e nĩ mũnini wa ngavana wa kaũntĩ sya Makueni Mwandu Lucy Mũlĩli. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi na livoti ĩsu. Lucy Mũlĩli aineenea sivitalĩnĩ wa Kako ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa matanĩtĩ nzaũ ya Kako nĩwaweta matanĩtĩ ĩno kwĩthĩwa yĩ ya ũunĩko kwĩ ene nthĩ ma woti ĩno ya Kako mũno aka, o ta ũu aikũlya ene nthĩ ma kaũntĩ ĩno ya Makueni kwosa ĩvuso kwongela ũtalo wa andũ ala meyĩandĩkĩthĩtye walany'onĩ wa SHA. This facility has claimed about 3.2 million. Kuna madawa. Ndũkathi wote wasye vaa vai ndawa, nĩnasyona nĩ syĩvo na nĩ nzĩ. Nũndũ wa mbesa isu 3.2 million ila manakĩlĩmĩie, nĩmaumie ndawa na maandĩka mũthũkũmi ũmwe wĩse kwĩtha sivitalĩ lab yĩnavingwa. Makueni County twĩ namba 29 katika kaunti za Kenya, Makueni, on registration of SHA. Inamaanisha bado kazi ipo. Tusaidiane. This is a national government project which came to the county and we are all of us partners. Tuongeze hiyo namba kutoka 53% Makueni, hata tunaweza fika 70% registering ya watu katika SHA, including the health workers, the CHP. Kaunti wengine wanakuja kusoma yale mambo mazuri tumekuwa tukifanya hapa Makueni. Tuongezee hiyo namba iende juu. Ũneeni ta ũyũ ũyumwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, ndeto syake iikwatwa mbau nĩ ene ianda angĩ ala makonetw'e ũseũvyanĩ wa matanĩtĩ ĩno ya Kako. Twaweta ngewa ya SHA, kwĩ mwana tũteithĩte. We are at approaching 60%, Your Excellency, in terms of SHA registration. But tũĩve SHIF, gavana ndaĩvĩie vulnerables. Ĩla vitũ twĩkata, tũĩve, nĩ kana wĩse kwĩthĩa wathi sivitalĩ nĩũkũitwa. As the ministry, we are championing and pushing universal health coverage. For this to be able to be realized, there is no way we can do this without having health facilities that closer to our people and closer to the Kenyans that we serve. I am sorry to say that Makueni has not done very well when it comes to registration with SHA. We are number 29 in the country. Basically, 53% of the population are registered with the SHA. Around 530,000 people are registered with SHA. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kĩlĩonĩ o mbunge kya Mbooni kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kũliku mwĩ wa wĩa mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku.